ناظرين عوامي نيوز ۾ خبرن جو سلسلو جاري آهي. هن وقت توهان کي تاراوڻ مان خبر ڏيندا هلون. Tarawan national press club Kandhra register جي 2021 چونڊ ٿي گذري جنهن ۾ آغاز تلاوت ڪلام پاڪ سان ڪرايو ويو جنهن ۾ ورڪنگ جرنلسٽ پينل جا تمام اميدوار بنا مقابلي ڪامياب ٿي ويا. صدر عبدالمجيد ڪٽپر، سينيئر نائب صدر عبدالستار مهراڻي، نائب صدر Abdul Sami Tunio, general secretary Safdar Ali Pathan, joint secretary Javed Ahmed Shaikh, finance secretary Qazi Kashif Ali, press secretary Allah Dino Depar, office secretary Abdul Haider Abbasi, executive committee جو chairman Taufiq Ahmed Tunio, member executive committee Nadeem Ahmed Malik, Abdul Shakoor Katpar, member executive committee Zafar Abbas Pathan, member executive committee national press club Kandhra چونڊجي ويا. ان موقعي تي آيل مهمانن ۾ سينيئر صحافي Sabir Hussain Sarohi, Pakistan peoples party Kandhra صدر engineer Nazim Hussain Jagirani, P T I اڳواڻ doctor Babar Ali Qureshi, red schooling system campus اڳواڻ مير حسن ڪٽپر، ڪميونٽي اڳواڻ نذير احمد شيخ، مامو مولي ڏنو ڪٽپر، ڊاڪٽر محمد اقبال ڪٽپر جن شرڪت ڪئي. ان موقعي تي election commission national press club Kandhra جي chairman Abdul Rehman Ansari, member election committee Wali Dino Buriro, member election committee Hameed Ansari, Asadullah Ghanghro ۽ ٻين صحافي دوستن پاران مهمانن کي سنڌ جي سوکڙي اجرڪ اوڍايا ويا، جڏهن ته چونڊيل body national press club Kandhra جي عهديدارن کي گلن جا هار پارايا ويا ۽ مبارڪون پڻ ڏنيون ويون. مزيد خبرون اور تفصيلات ڪي ليي وزٽ ڪرين هماري web site www.awamiNewsHD.com.